Salut ton voisin de gauche et de droite. Merveilleux Seigneur. 1 Roi chapitre 18. Nous prendrons 38, nous allons jusqu'au 46. C'est déjà au tableau. Et le feu de l'Éternel tomba et il consuma l'holocauste, le bois, les pierres et la terre. Et il absorba l'eau qui était dans le fossé. Le feu de l'Éternel tomba et il consuma l'holocauste, le bois, les pierres et la terre. Et il absorba l'eau qui était dans le fossé. Oui. Et Élie dit à Akab, monte, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce la pluie. Mais toi, monte, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce la pluie. Et la main de l'Éternel fut sur Élie, qui se saignit les reins et courant défend Akab jusqu'à l'entrée de Gisèle. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur pour ça? Alors nous prenons un petit thème que nous voulons prophétique. Nous l'intitulons « Il se fait un bruit qui annonce la pluie ». Il se fait un bruit qui annonce la pluie. Il se fait un bruit qui annonce la pluie. Élie le prophète, il est le seul qui a les oreilles ouvertes. Je voudrais commencer par là. Parmi tout ce peuple qui vient de vivre le premier réveil, que j'appelle le réveil par le feu, parce que ce qui se produit avec le feu à la montagne de Carmel, le Dieu qui répond par le feu, c'est le véritable Dieu, et le Dieu des Baal n'a pas pu répondre par le feu, il a échoué, et c'est le Dieu d'Élie, l'Éternel Jéhovah, qui a envoyé le feu sur l'autel, et l'autel et le sacrifice qui était dessus ont pris feu. Le peuple qui avait rétrogradé, qui était en train de tomber dans l'apostasie, le peuple voit le feu de Dieu, il souffrit et cria, c'est l'Éternel qui est Dieu. Le peuple est revenu à Dieu par le travail que Dieu a fait au travers d'Élie. Les gens sont revenus à Dieu. Ce feu-là, il est l'image du feu de Pentecôte, qui a aussi été annoncé par un bruit. Le bruit d'un vent impétueux, et qui a amené un feu, le feu de l'esprit, et qui a produit un réveil, le retour des cœurs à Dieu, et la restauration des choses et des valeurs spirituelles. Donc je projette cette image du feu de Pentecôte, je le ramène au
temps d'Élie. Donc ce feu-là, c'est la Pentecôte, c'est le Saint-Esprit, c'est la puissance de Dieu qui est venue. Mais après le feu, qu'est-ce qui doit venir? La pluie. C'est ainsi que Élie ayant compris cela, que après le feu, c'est la pluie. Comme toi aussi ce matin, je veux que tu comprennes qu'après la Pentecôte, parce qu'il y a 2 semaines, l'Église dans le monde a célébré la fête de Pentecôte. C'est le feu de Dieu. Maintenant, après ce feu-là, qu'est-ce qui va arriver sur l'église de Dieu? C'est ce que j'appelle ce matin. Il se fait un bruit qui annonce la pluie dans ta vie. My God. Que les sorciers montent ou qu'ils descendent, ils ne vont pas empêcher l'événement qui est sur l'agenda de Dieu. C'est pourquoi un homme, une femme spirituelle ne marche pas par la vue, il marche par la foi. Il est capable de ressentir quelques douleurs, de maladies dans le corps. Mais quand on lui pose la question, comment allez-vous? Il répond positivement. Et il dit tout va bien. Et lorsque je te regarde, j'ai envie de dire chez toi tout va bien. Lorsque je te regarde, j'ai envie de dire dans ton corps tout va à merveille. Parce que j'entends un bruit. J'entends un bruit. Les hommes spirituels, ils entendent aussi un bruit. Le bruit de quelque chose. Dans votre Bible là, les grands événements ont été annoncés par des bruits. Des bruits. Lorsque les ossements devaient revivre, leur résurrection a été annoncée par un bruit. La Pentecôte, un bruit. Les 4 lépreux, lorsqu'ils ont décidé d'aller dans le camp des Syriens, il y a eu un bruit. Laisse-moi te dire, dans le camp des sorciers, il y a un bruit qu'ils entendent. Mon Dieu, est-ce que quelqu'un peut lever la main droite et crier: j'entends le bruit de la pluie dans ma vie. J'entends le bruit de la pluie dans ma vie. Cette pluie-là, qu'elle soit une pluie de grâce, qu'elle soit une pluie de bénédiction, qu'elle soit une pluie de bonnes choses.
dans cette assemblée, ndani ya hiyo kanisa j'entends un bruit. mimi nasikia mokelele moya. Amen. J'entends un bruit. Mimi nasikia kelele moya. Donc, après le feu Kumbe kisha moto de la Pentecôte, ya Pentekote, l'Église s'attend maintenant à vivre la pluie de Dieu. kanisa kunachunga sasa iishi mvula ya Mungu. C'est pourquoi ma prière, Ndio kwa maana ombi yangu que Dieu ouvre deux choses. Mungu afungule kwa bintu ni viwili. Un, Ya kwanza, que Dieu nous ouvre les yeux spirituels. Mungu atufungule kwa macho ya kiroho. Amen. Mais deux, Na kia pili, que Dieu nous ouvre les oreilles spirituelles. Mungu atufungule kwa mashikio ya kiroho. Maintenant voici la vérité. Sasa angalieni ukweli hoi. Le pain rompu Mukate ulivunjwa nous ouvre les yeux. Les yeux. fungula macho. On a compris ça le vendredi. Tuelewe hiyo mambo siku ya kastano. Donc, l'ouverture des yeux, Kumbe kufungulika kwa macho c'est le miracle du pain rompu. inakuwa ni muujiza mukate ile balivunja. Et le pain rompu, c'est Christ brisé Na mukate ulivunjwa ni Kristo alivunjwa à la croix. kumsalaba. Et la croix Na kisha msalaba nous ouvre les yeux spirituels. inatufungula macho ya kiroho. Mais il reste les oreilles. Sasa kuna bakia ni mashikio, Parce que les deux doivent fonctionner. kwa sababu vyote viwili vinapasha vya kutumika. Nous devons être capables de voir dans le monde spirituel. Tunapasha na uwezaji ya kona mulimwengu wa kiroho. Comme je disais vendredi, Vile vinaweza kuyasema kastano, tu ne vas plus rester sans révélation. hautabakia tena bila kuona onyo. Hapana, Tu ne vas plus rester sans révélation. hautabakia bila kuwa na ufunuo. Hapana, À partir de maintenant, kuanzia hapa sasa, si tu as la foi, crois kama wiko na imani, aminia que tu vas marcher avec la révélation de Dieu. wewe utaweza kutembea na ufunuo wa Mungu. Hakuna kitu tena kitakufuchamia. Rien ne va se cacher dans ta vie. Rien ne va plus se cacher dans ta vie. Abatafuchika lufu munyumba yako sans que tu ne découvres. Kile wewe utakivumbula. Yes. Abatafuchika rati munyumba yako sans que tu ne découvres. Kile wewe upate kuvumbula mambo ya rati. Yes. Pendant que je parle, Wakati hapa unasema que Dieu te fasse grâce. Mungu akujalie kwa neema. Qu'il ouvre davantage les yeux de l'esprit. Afungule tena zaidi macho ya kiroho. Sois capable de voir ce qui se passe dans l'autre monde. Wana uwezaji na mambo yanapitikana muule dunia ya pili, Le ndio monde de la sorcellerie. dunia ya Le bulozi, monde de la magie. dunia ya buchawi. Foi. Onamo Que tes yeux voient. macho yako ione, Que tes yeux voient. macho yako ioneko. L'homme prudent, Muntu mkalamushi il voit anaonaka le mal bubaya et il se na cache. kisha anabusola. Pourquoi il se cache? Swali anafujama, Il se cache pour qu'on ne le voit pas. anafujama njo bashifike mukumuona. Désormais, Kwa shapa sasa tu es caché. usakufujama, Tes enfants cachés. bene kufujama na Ta femme cachée. mwene kufujama, Ta maison cachée. nyumba yako yene kufujama. Yes. Eux ne te verront pas. Bo amata Mais kuona, toi, tu les verras. lakini wewe C'est utaweza pourquoi kuona kwa maana que tes yeux s'ouvrent. macho yako ifunguke. Non seulement les yeux, Para tupaka macho Deuxième chose. na kitu cha pili, que Dieu t'ouvre les oreilles spirituelles. funguleko mashikio ya kiroho. Or, mes frères, Japo ndugu yangu, quiconque a l'esprit de Dieu, wowote ule mtu kuna roho wa Mungu, l'esprit ouvre les oreilles spirituelles roho anafungulaka mashikio ya kiroho, et te rend capable d'écouter. anakupatia uwezaji wa kwanza kusikia. C'est pourquoi Kwa maana Élie, Eliya
qui avait, mes frères, fêté la Pentecôte, pouvait écouter ce qui se passait au ciel. Ne reste pas sans écouter ce que Dieu dit à ton sujet. Il y a une réunion qui se passe au ciel. Dieu est en train de parler de toi. Pendant que l'on parle de toi, tu dois être capable d'écouter ce que le ciel est en train de dire à ton sujet. Non seulement tu écouteras ce que le ciel dit, mais tu écouteras aussi ce que les sorciers disent. Parce que tu as les oreilles ouvertes. Hakuna kintu batatengeneza tena bila wewe kuvumbula. Alléluia, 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 alléluia. Maintenant c'est toi qui contrôles les choses. Tu as le contrôle parfait de toute la situation. Donne-moi un amen très fort. Église, deux choses que Dieu te donne. Un, les yeux. Deux, les oreilles. Les oreilles. Écoutez. D'entre tous, Élie seul avait les oreilles. Et il pouvait entendre le bruit. C'est pourquoi il y a certaines choses qui démarrent lorsqu'on a écouté. Mais lorsqu'on n'a pas écouté, on peut passer à côté de son temps de bénédiction et de sa bénédiction. Lorsque quelqu'un n'a pas écouté, il peut, mes frères, rater sa saison. Parce qu'il n'a pas écouté. Il n'a pas les oreilles. Que l'onction de Dieu débouche les oreilles. Et que Dieu nous donne la capacité, comme Élie, d'écouter le bruit céleste. Ni le roi Akab n'a pas pu écouter. Le roi n'a pas écouté. Le serviteur d'Élie n'a pas écouté. Aucun prophète n'a écouté. Mon Dieu, si tu peux me faire grâce d'ouvrir mes oreilles spirituelles afin que je sois capable d'écouter même ce bruit du ciel là. Parfois, un homme spirituel peut dire des choses qui semblent le ridiculiser. Ça fait déjà 3 ans qu'il n'y a pas de pluie. Il voit la pluie où? Un homme spirituel, il peut commencer à dire des choses incompréhensibles. Les gens le trouvent comme un fou. Mes frères, je ne vais pas te dire que j'ai une oreille ouverte et que je
vient d'intercepter un message céleste. Natoka kukamata ujumbe moya ya kutokea kumbingu. Si Job kama tu Yobo pouvait écouter aliwezaka kukushikia ce qui se passait dans le monde spirituel, ile mambo yanaweza kupitikanaka mulimwengu wa kiroho, ce que Satan demandait à Dieu ile shetani anaanza kumuomba Mungu, et ce que Dieu disait à Satan, na kile kitu Mungu anaanza kumwambia Mungu, anaanza kumwambia shetani. Malheureusement, bahati mbaya, Job a manqué l'oreille spirituelle. Yobo alikosa rishikio ya kiroho. Mes frères, bandugu yangu, heureusement que Gédéoni a entendu ce qui se racontait dans le camp de leurs ennemis. Je voudrais dire à quelqu'un ce matin, même à tes ennemis, ils savent qu'ils ont échoué devant toi. Afin que je ne passe, je demande à Dieu que Dieu t'ouvre les oreilles spirituelles, que Dieu t'ouvre les yeux spirituels et que Dieu te rende capable d'intercepter certains messages. Tu seras victorieux. Tu seras vainqueur. Église, écoutez. Écoutez ces trois catégories de personnes. Ces trois catégories de personnes au cœur d'un réveil. Wakati moya hivi ya réveil. Ya uamsho. Écoutez ces trois catégories de personnes. Première catégorie, des gens qui se présentent dans un temps de réveil. Je les appelle les jouisseurs. Première catégorie, les jouisseurs ou les profiteurs. Les jouisseurs ou les profiteurs qui représentent le roi Akab. Élie lui dit, il se fait un bruit qui annonce la pluie. Monte, mange et bois. Pourquoi? Parce que la religion d'Akab, c'est la religion du ventre. Le Dieu d'Akab, c'est le Dieu du ventre. C'est pourquoi il y a, mes frères, la première catégorie des gens qui peuvent être élevés, mais seulement dans le but de manger et de boire. Ce sont des jouisseurs, des profiteurs. La première religion, la religion d'Akab, la religion de manger et de boire. Les jouisseurs, les profiteurs. Mes frères, et si malheureusement nous sommes de cette catégorie, c'est la mauvaise catégorie. Les Akab, les gens qui attendent les opportunités, les gens qui attendent des circonstances favorables et pour profiter. C'est pourquoi tel que nous sommes là, mes frères, il y a des gens qui viennent qui n'ont aucune vision spirituelle, aucun projet pour Dieu. Ils sont remplis d'eux-mêmes. Que Dieu me donne de l'argent pour que je devienne, que je fasse. Est-ce que dans votre vie, y a-t-il une vision aussi de Dieu pour le salut? Le salut des âmes. Deuxième catégorie, c'est la catégorie d'Élie lui-même. Les enfanteurs de pluie. Les enfants
chanteurs de pluie, ceux qui enfantent la pluie. Si tu peux être dans cette deuxième catégorie, les enfanteurs de la pluie, c'est la meilleure des catégories. C'est la catégorie des producteurs, ceux qui produisent ce que les autres mangent, ce que les autres vont bénéficier. Les personnes clés, des personnes centrales, provocateurs du réveil, ceux qui soufflent, qui communiquent la vie spirituelle, qui font démarrer les choses. Les Élia, un seul, devant toute une nation, des gens qui dorment, qui sont dans un sommeil spirituel. Mais Élie, il est capable de découvrir ce qui est sur l'agenda de Dieu et qui démarre une action. C'est pourquoi l'une des grandes malédictions d'une église, c'est son incapacité à voir et à écouter. Mais lorsque l'église accède au don de révélation et au don d'écoute, et qu'il y ait au milieu d'eux des gens comme Élie, les enfanteurs, mon Dieu, que Dieu fasse grâce à 5, 6, 10 personnes. Ce que ta famille va devenir, c'est toi qui vas le provoquer. Quelqu'un dit Amen. Quelqu'un dit Amen. Allez, je voudrais secouer quelqu'un. Ce que cette église va devenir, qu'est-ce qu'elle va devenir? Je vois des parcelles qui tombent, qui tombent, qui tombent. Je vois des parcelles qui tombent, qui tombent. Ce que l'église va devenir, toi, tu vas le provoquer. Le provoquer. Le faire. Les Élis sont ceux-là qui peuvent changer la saison. Le temps ne se changera pas seul. Il faut qu'il y ait des gens pour changer le temps. On peut fabriquer la montre. La montre ne va pas s'ajuster elle-même au temps convenable. C'est celui qui achète la montre qui ajuste maintenant le temps favorable. Lorsque tu es spirituel, les Élie, ce sont les personnes qui peuvent changer le temps, qui
qui peuvent changer le temps de désert en un temps d'abondance. Wanaweza kubadilisha wakati ya kipwa ya kukosewa ya jangwa kuigeuza kuwa wakati ya utele ya binto. Qui peuvent changer un temps de deuil dans leur famille. Ils changent ça. Ils changent ça. Wanabadilisha hiyo wakati ya kilio mchama yabo. Il dit, je proclame maintenant. Wanasema mimi Wakati ya kilio, mon famille, inamalizika. Dans la famille. Fais ça, fais ça, fais ça, fais ça. Dis ce matin, c'est moi, ce matin. Ce matin. Je règle le temps. Je règle le temps. Ce matin. Ce matin. Je modifie la saison. Je modifie la saison. Ce matin. Ce matin. Je mets fin à la sécheresse. À la sécheresse. Ce matin. Ce matin. J'ai le pouvoir. J'ai le pouvoir. De changer la saison. De changer la saison. Et aujourd'hui. La siku ya leo. Que ta saison change. Wakati yako ibadilishwe. Bila sema leo wakati yako ibadilishwe. Amen, amen, amen. Wakati ya mashindano inaishi. Amen. Wakati ya vipomba vya damu inaishi. Osana, osana, osana. Wakati ya vipomba vya mai inaishi. Haleluya, haleluya. Wakati ya maibukapa, kaspirina. Yesu. Ile wakati nafanya nini? Inaisha. Fais ça, fais ça, fais ça. Fanya hivi. Fais ça. Fanya hivi. Je règle le temps. Tunatengeneza wakati. Je règle le temps. Tunabadilisha wakati. Je règle le temps. Tunaweka wakati ile tuiko. Je règle le temps. Tunabadilisha wakati na kuweka wakati ile tuiko. Je modifie la saison. Tunabadilisha wakati. En tant que ton père. Kama vile baba yako. Je proclame. Ninatangaza. Que j'enlève la nuit sur ta montre. Je reprends. J'enlève la nuit sur ta montre. J'ajuste le jour. Le jour, c'est le temps de grâce. Que la grâce démarre dans ta vie. Ça s'arrête aujourd'hui. Ça s'arrête aujourd'hui. Le malheur s'arrête aujourd'hui. Kama ushakufuishaka mototo, ule mototo alikufa njo anenea, hautafuisha tena, hautajika tena. My God, mes frères, toi tu n'es pas celui qui subit. Toi tu es celui qui provoque. Tu es celui qui agit. Hata kama walisema hiyo famille hiki kizazi hawataonaka vizuri, alors toi tu es de la catégorie des gens qui changent les événements. Élie a dit, il n'y aura ces années ni pluie, ni rosée, sinon à ma parole. Il y a des gens qui ont la capacité de changer les temps et les saisons. Et cette saison, que les saisons des malheurs soient changées en saison de bonheur. Hosanna, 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 Hosanna. Jésus, Jésus, Jésus. Le frère, tu n'as aucun effort à fournir. Tu n'as que la foi à proclamer. Parce que la croix a rendu possible les bénédictions de Dieu.
Je voudrais que quelqu'un puisse crier très fort. Papa, je suis de la deuxième catégorie. Très fort. Papa, je suis de la deuxième catégorie. C'est la catégorie des gens qui changent la saison. De la catégorie des gens qui changent la saison. Je change la saison des deuils en saison de fête. Je change la saison de deuil en saison de fête. Yes! Hallelujah! Hosanna, amen. Aussi dans ta vie. Je suis dans la deuxième catégorie. Je suis dans la deuxième la catégorie des gens qui changent la saison. La catégorie des gens qui changent la saison. Ambia fasa moe. Aina saison ya wa wiki ya mopitalo. Aina saison ya wa wiki tena mopitalo hapana. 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 Non. Inasema hapana. Ça, c'est la saison de la joie. C'est la saison du sourire. C'est la saison des bikelekele. Des cris de joie. C'est la saison Yakuzala Batoto. D'enfanter. Recevez cette grâce. C'est bon. Après le feu, la pluie. Attendez. Après le feu, la pluie. C'est bon. Le feu, je n'ai pas ma problème. Attendez. Le feu. Après les problèmes. Après la bénédiction. La bénédiction. Oui, yemina kujua. Masiku ya Kongo ulipata mavita sana. Après ma vita, ça la pluie de Dieu. La pluie de Dieu. J'annonce la pluie dans ta vie. Je proclame la pluie dans ta vie. Vula ikunyeshe kunyumba yako. Que la pluie qu'il pleuve chez toi à la maison. Yes. Amen. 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 Jésus. Mina kutangazia wakati ya kushanje saison inaenea watu. Hatutabakia mpaka watu wa machozi. Hatutabakia mpaka watu wa kuriaria. Jamais. Jésus est Seigneur, ta grâce. À la croix, il a tout accompli. Laisse que les bonnes choses te suivent. De bonnes choses te suivent maintenant. C'est un problème de foi. Qu'il te soit fait selon ta foi. Produit comme Élie. Enfante la pluie comme Élie. Enfante la pluie. Vous ne dites pas comment Élie a enfanté la pluie. Il est monté à la montagne. Dimension de prière. Hein? La Bible dit il a mis sa tête entre ses genoux. Il s'est présenté devant Dieu comme un homme courbé. Le secret pour provoquer la pluie, il faut se courber devant Dieu. Et si la tête représente le raisonnement humain, la logique humaine, l'intelligence humaine, les pensées humaines, nous devons prendre nos pensées, notre logique, nos raisonnements, les soumettre aux genoux qui représentent la prière. Yake
tosha logique ya kimuntu, tosha mawazo ya kimuntu, tosha akili ya kimuntu. C'est possible. Dieu veut changer ta vie maintenant. Tosha mawazo, tosha mawazo. Courbe-toi, courbe-toi. Parce que celui qui se courbe, il a refusé de regarder ses problèmes en face. Il prend ses pensées, son intelligence, il est soumet à la prière. C'est pourquoi, mes frères, Élie qui devrait venir, c'est Jean-Baptiste. Après Jean-Baptiste, Jésus trouve une femme dans le temple. Cette femme est courbée. Or la personne courbée, c'est la position pour enfanter la pluie. Lorsqu'on se courbe, c'est la position d'enfantement de la pluie. Et Jésus a vu que cette femme a compris comme Élie comment provoquer la pluie dans sa vie. Il faut se courber. C'est pourquoi dans le temple, elle était courbée. Et quand Jésus arrive, il envoie la pluie de guérison dans la vie de cette femme. Ce matin, que la pluie de guérison arrive dans ta vie. Provoque les choses de Dieu, provoque-les. Par la prière, par la louange, par la foi. Provoque la pluie. Par la prière, par la louange, par la foi. Est-ce que ces trois choses, tu ne peux pas les faire? Tu peux les faire. Et si tu peux faire ces trois choses, tu peux provoquer la pluie dans ta vie. Écoutez, vous savez que la louange, ça peut représenter la vapeur qui monte. Comment se forme la pluie? Le soleil chauffe. La vapeur monte, se condense en nuages et donne la pluie. Cette vapeur qui monte après l'échauffement du soleil, le soleil, Jésus, la grâce qui réchauffe ta vie, ta vie qui est réchauffée, commence à louer Dieu. Cette louange, c'est la vapeur qui monte. Lorsque la louange monte, la bénédiction descend. Lorsque la louange monte, la bénédiction. Lorsque ta louange monte, la bénédiction. Provoque la pluie. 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 Lorsque ta louange monte, la bénédiction. Léo, aujourd'hui, hautatoka vile uringi. Leo hautatoka vile uringi hapa. Ataima amen na una crier, c'est la louange. C'est ta louange qui monte. Et puisque ta louange monte, la bénédiction tombe dans ta vie comme la pluie.
Frère, ndugu yangu, et quand Dieu commence à agir, na kama Mungu anaanza kutenda, les choses s'accélèrent. vitu vinaharakishaka. Lorsque Dieu commence dans ta vie, Kama Mungu anaanza kutumika mu les maisha choses yako, s'accélèrent. vitu vinaendaka mbio mwepesi mwepesi. La Bible dit, Biblia inasema lorsque Élie a dit à Akab, monte, wakati Elia alimwambia Akaba, panda yulu, cours car la pluie va te rattraper. kimbia kwa sababu mvula itakukamata. Qu'est-ce qui se passe? Nini inapitikana? Elia, Elia qui a vu cela, aliona ile mambo ile, la Bible dit, le ciel s'obscurcit ule mbingu mnakuwa mweusi et une pluie torrentielle va éclater. na mvula moja munene ya maradi hiyo ikaanza. Lorsque Dieu commence Wakati ile Mungu yanaanza dans ta vie, kwa maisha yako, les choses s'accélèrent. vitu vinaharakishaka. Angalia, Regarde, le serviteur a vu le nuage comme une pomme. mtumishi aliona munene wa wingo kama vile munene wa mkono ya mtu. Donc tukitafuta kubakia pale pa ile nuage, mvula ilikuwa mbali sana. Les choses de Dieu ne marchent pas comme ça. Vitu vya Mungu vitumikake vile hapa. Il n'y a aucun signe visible, naturel, charnel qui peut nous donner le timing de la venue de la bénédiction de Dieu. Parfois, le signe visible alama ya kuonekana na macho peut être le contraire de ce que Dieu veut faire. inaweza kuwa kipindupindu ya mambo ile Mungu anataka kufanya. Lorsque le rapporteur dit c'est une pomme, c'est comme une pomme de nuage, Kuleta mchumba sasa munene wa mkono wiko ile. va vite. Akakwenda mbio Dans ton palais, kwenda nyumba yako, il va tomber une kwa fois. sababu mvula ya munene sana itanyesha. La Bible dit, le ciel s'obscurcit. Ile mbingu kwa kumweushi En un instant. kwa ghafla, En un instant. kwa ghafla. Donc wakati haikukuye kotena ya kuchunga. Yes. Kalikuwa ka nuage. Hapa mumala moyo. Haleluya. Mbingu inakuwa mweusi. Je voudrais dire à quelqu'un, Nitakwambia kwa mtu moja, ça tu n'as pas compris. hiyo hujaelewa pana. Parce que aujourd'hui, Kwa sababu leo moi je vois Dieu qui commence dans ta vie. mimi naona Mungu anaanza kwa maisha yako. Voici le principe. Angalia Quand kanuni. Dieu commence avec toi, les choses s'accélèrent. Vitu vitaharakisha. Quelqu'un va dire, quand Dieu commence, les choses s'accélèrent. Quand Dieu commence, les choses s'accélèrent. Répète trois fois. Quand Dieu commence, les choses s'accélèrent. Quand Dieu commence, les choses s'accélèrent. Quand Dieu commence, les choses s'accélèrent. Moi je vois l'accélération des bénédictions dans ta vie. Les choses s'accélèrent. Les choses s'accélèrent. Hauta comprendre. Tu ne vas pas comprendre. Hauyaisha kuria hivi vya jana. Tu n'as pas Ya leo compris le vinashuka. magasin de Ya kesho vinakuya. Et pour demain, Les choses s'accélèrent. Les choses s'accélèrent. Les choses s'accélèrent. Non seulement que les choses s'accélèrent, même Élie lui-même, Dieu lui donne la capacité de courir plus vite que les chars des chevaux. Akab est sur son char, tiré par deux chevaux. Mais Élie, en train de faire la course à pied, il a dépassé le char. Il a dépassé le char. Hauyachelewa. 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 Abaya kuchola. Abaya kuchola. Bale banayenga manyumba abaya kuchola. Bale bana voyager abaya kuchola. Bale banapata makuta abaya kuchola. Bale banatumika makazi abaya kuchola. Quand Dieu commence avec toi, les choses s'accélèrent. Et toi-même, Dieu te donne la vitesse. Que Dieu donne la vitesse à la croissance de cette assemblée, de cette église. La vitesse, la vitesse, la vitesse. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Ya, saute un peu, saute un peu, saute un peu, saute un peu. Luka kwanza. Yes, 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 yes. Quelqu'un va crier, les choses s'accélèrent. Les choses s'accélèrent. Habita chelewa tena. Habita chelewa tena. Habita chelewa tena. Mes frères, écoutez. Mes frères, écoutez. L'église est
l'accélération de Dieu kuharakisha kwa Mungu dans la vie de celui qui enfante les choses. maisha tala vitu Comme Élie, kwa mfano ya Elia. Dieu lui donne la capacité de la vitesse. Mungu anapatia uwezaji ya spidi. C'est pourquoi, So kwa maana avant la fin de décembre, bado mwezi ya mwisho ya mwaka ifike, tu vas compter ce que tu n'avais jamais compté les autres années. utabarulaka bila uyabarulaka tama na bwa miaka isha kupita. Yes, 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 yes. Mungu Dieu atembelee batoto yako ajabu. qui visite des enfants extraordinairement. Que Dieu donne de la vitesse dans le travail de ton mari. Mungu alete spidi mukashi ya bwana yako. Les choses s'accélèrent. Vitu vitaharakisha. Les choses vont s'accélérer. Vitu vitakwenda mbio mbio sana. La croissance va s'accélérer. Kuanuka kutaharakisha sana. Watu wataitika Les gens ne vont pas accepter. que ile commerce unaanza hapa sasa. Kushisha kule kuna kwanza Watu tena. watasema ile kazi ni ya zamani sana. Haleluya, haleluya. Dieu vient te donner de la vitesse. Mungu anataka kuleta mbio ya nguvu sana. Pendant que dans ce temps de réveil, Wakati ya uamsho. d'autres montent pour manger et boire. Pengine unapanda Elia kuya kisha na kulia na monte Elia. pour enfanter. Anapanda yule nicho kufika kuzala. Enfante à mon ami quelque chose. Sana kwa kitu kimoja rafiki yako. Enfante à mon ami. Sana kwa rafiki yako. Écoutez cette sagesse. Sikieni hiyo hekima. Mambo yetu iko wapi? Mambo yetu shie. Tunaisha kushikia mapromesi ya Mungu. Tuna croiser les bras. C'est comme toi là. Tu connais la Tunafunga phrase. mikono. Dieu fera des grandes choses avec toi. Watafanya vitu vinene na wewe. Tu as écouté, tu croises les bras. Unashikia wafu kitu lwako. Élie pouvait croiser les bras. Elia aliweza Il shikia a écouté un bruit, alishikiaka kushiko. mais il n'a pas croisé les bras. Lakini asifunge mikono hapana. Il a écouté, Alishikia mais il a produit une action. lakini alifanya tendo mwa fulani. Au lieu de croiser les bras, il monte à la montagne. Bafuashi bakia paka hivi lakini yeye anapanda yulu ya mlima. Il fait des prières sur une main. Anafanya maombi ya shida ya kimuntu ina ya kimuntu hapana. Inashindia kimuntu. Mungu ndio anapenda kuleta mvula, mais yeye anapanda tena kumulima. Anabeba kichwa anaweka magoti. E unatoka mate, e unatoka mbofu. Jo pale wewe au ya komprandraka pale wewe. Uko mbushimkishi wewe. Les choses de Dieu on ne les attend pas. Mambo ya Mungu abaichunga ufanye kitu unaichunga ifanikie yenyewe. Hapana. Plus tu attends, plus Satan les éloigne. Zaidi kuna vichunga vifike, zaidi shetani anavichofeshelea lwa mbali na wewe. Les choses de Dieu, on doit les provoquer. Vitu vya Mungu tunapaswa kuvichokoza vifanike. Dis Amen très fort. Sema amina na sauti ya yolo. Dis Amen très fort. Sema amina na sauti ya yolo. Ne les attends pas, provoque-les. Usivichunge uvichokoze vifike. Et le jour où tu vas comprendre, Na siku leo utaelewa. et où tu vas aller provoquer, Na kule utakwenda parce kuchokoza. que, Kwa sababu mes frères, ndugu yako l'ordre d'agir nous est donné à Golgotha. oda ya kutenda bali tupacha kumsalaba ya Nous Golgotha. donne l'autorisation de faire. Msalaba tupacha ruhusa ya kutenda. N'arrête pas. Hapana kusimamisha. Provoque, femme. Chokoza kwenda sasa. Acha hapana kubakia mu distraction parce que unaangalia bien Mungu anafanya na fulani. Monte en esprit. Panda mkiro, panda. Provoque quelque chose. Chokoza kitu kimoya. Provoque quelque chose. Chokoza mambo moya. Plus tu attends, plus les sorciers éloignent. Zaidi utaendana kuchunga, zaidi masoloji bata vichofesha mbali sana. Unachunga, wanabeba, banachofesha mbali. Unachunga, banachofesha mbali. Unachunga, banachofesha mbali. Mon ami, Rafiki yangu, pourquoi je te demande, sois dans la deuxième catégorie. patikana munguju ya pili ya watu. Des gens qui peuvent d'abord voir et écouter Watu ya kwanza ceux qui se disent dans le monde spirituel. Vile viko nasemea kwa dunia ya kiroho.
et qui passe à l'action. na kisha wanakwenda katika tendo. Qui passe à l'action. Wanakwenda katika tendo. Oui, mon ami. Ndiyo rafiki yangu. Élie est monté à la Elia alipanda. Anapanda kumulima. Pourquoi? Parce que il voit l'importance de cette pluie. Anaona lazima ya kunyesha kwa ile Hiyo mvula. mvula ya baraka Haleluya. mpaka ishuke, mpaka ishuke, mpaka ishuke hiyo mvula ya baraka. Hiyo hatua tunafika, hakuna mloji ule atapima kubloke tena. Jamais. Yeah. Il n'est plus là. Anako tena. Il n'est plus là. Dans le livre de Jacques, il est écrit, Élie, un homme de même nature que nous. Alikuwa mtu wa damu na maji sashi. Alikuwa mpaka sashi. Il a prié Aliomba. avec instance. Na Il a kutubu. prié. Aliendelea na kuomba tena. Tena instance igusa kukankamisha. Kumukankamisha Mungu. Kumwambia Mungu, ce que tu attendais pour faire Kile unaweza kuchunga cha a kufanya. déjà été fait. Kile kisha kufanyika. Dieu attendait quoi? Mungu anaweza Dieu kufanya nini? attendait le sang de Jésus-Christ. Damu ya Yesu Kristo. Que Dieu te bénisse pour cette révélation. Kwa hiyo ufunuo hiyo. Kile Mungu anaanza kuchunga juu kutendee kinesha kufanika. Yesu alipanda kumsalaba. Amen. La malédiction elle prend fin par le sacrifice. Inafika mwisho yayo kupitia sadaka, kupitia sadaka, Le sacrifice. kupitia sadaka, Le sacrifice. sadaka, Le sacrifice. sadaka. C'est ainsi que Dieu a sacrifié son fils pour enlever la malédiction. Toi aussi comprends dans ta vie le principe des sacrifices. Ya kujitoa. Alors que bushingishi buko bwa mingi, le principe de sacrifice, unatoka mukitanda malgré le froid, Ingawa baridi. c'est par le sacrifice Kupitia kujitoa. de son fils Jésus Yesu Kristo. que Dieu a ôté Mungu alifika la malédiction laana sur ses enfants. kwa watoto yake. C'est par le sacrifice, c'est par ton sacrifice Kujitoa que certaines choses dans ta vie peuvent s'arrêter et d'autres choses peuvent être déclenchées. Déclenche des choses par ton sacrifice. Ni una njala, mimi nakatala kuria, mimi nakatala kuria leo. Ni una bushingishi, mimi sitalala leo. Ni una mambo, mimi najisacrifier kwanza. Comprenez et découvrez. C'est ce qu'Élie a fait. Il entend la promesse, mais il choisit la voie du sacrifice. Monter à la montagne, c'est un sacrifice. Le corps a mal quand on monte. Essaye cet exercice. La tête entre les genoux, ce n'est pas facile. Hamutaweza kubeba kichwa kuweka mumikulu, mukongo italuma sana, karibu ikachike. Élie, il acceptera un sacrifice hors norme pour que la pluie tombe non pas dans sa vie seulement, mais qu'elle tombe dans sa nation. Réveille-toi, toi qui dors, toi qui es paresseux, toi qui es distrait. N'attends pas. Ce que tu attends, Satan l'éloigne. Ce que tu attends, Satan l'éloigne. Tu attends quoi? Ce que tu attends, les sorciers l'éloignent. Élie provoque. Il a provoqué cela. Tu as un Dieu à Chombake, à Kotolake, à Chokake, kusaidia watoto yake. Ce matin, rentre chez toi heureux, rentre chez toi joyeux, rentre chez toi avec la paix intérieure. Est-ce que tu peux crier comme moi? J'entends un bruit de la pluie. J'entends un bruit de la pluie.
C'est prophétique pour moi. C'est prophétique pour moi. J'entends un bruit de bénédiction. J'entends un bruit de bénédiction. Et à partir de maintenant, je vais provoquer cette bénédiction. Je vais provoquer cette bénédiction. 1. Par la prière. 1. Par la prière. 2. Par la louange. 2. Par la louange. 3. Par la foi. Par la foi. Et le mois de juillet. Et le mois de juillet. Je vais témoigner. Je vais témoigner. Ce que Dieu va faire. Ce que Dieu va faire. Il va ouvrir des portes. Il va ouvrir des portes. Je le crois. Je le crois. Et je le proclame. Et je le proclame. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Un tout petit cri de joie. Un tout petit cri de joie. Merci Saint-Esprit.